teman-teman, sekarang kami akan ngajak teman-teman lihat sapi. Kalau kita mau pipis di situ di toilet. Ini dia teman-teman, ini kambing-kambingnya ada dua. Sapi. Sapi-sapinya. Nih lihat nih teman-teman sapinya. Gede-gede ya teman-teman. Nah sekarang kakak mau ke Mas Adam, tapi kakak mau ditarik dulu. Awas ya nanti kejepret. Masuk atau mau masuk tinggal disuruh masuk omnya. Bye bye.